Qoqqowu giddo mootimmate loosaasine uytanno owaante qaroonsatenna handaaraho leellanno qarra gatisate haaroonshu looso kaajjinshe sunfanni afammannita Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Dagitte Owaantenna Mannu Jiro Latishshi Biiro egensiissino. Teshaale Tunnusha. Sidaami qoqqowi giddo baalante mootimmate tantanubbara dagooma owaattannori mootimmate loosaasine dhuka woyyeessatenni ledote loosu biddissuwa haaroonsatenni dagate kasseenya gotti assate loonsanni afammanni. Qoqqowu dagitte owaantenna mannu jiro latishshi biiro sooreessi kalaa Teshaale Yonahu Sidaamu Televiizhinera uyno xawishshisinni, mootimmate lallawa haaru garinni qixxeessine honsayina shoole kume aleenni ikkitanno loosaasinenni daga owaantanni afammanni yino. Xaphoomunni la'neemmote xaa saatera honsayina shoolu kumi aleenni ikkitanno loosaasine qoqqowuyi kayisse olluubbate geeshshaati amande loonsanni hee'noommohu. Mootimmate loosaasine lallawi dinonke alba wodiidi qoqqowihaati hawanqinse haa'ne loosiinsanni keeshshinoommohu. Hakkoye fushshine amaalenke mininni kaajjeenna loosu aana hosiinsoommo. Hakkoye calla ikkikkinni mannu jiro hiitto assine wonshinanni qixirete siraata, deerru lopho siraata, soorrishshu siraata, Tantano umose hiitto assine diliddile hiitto assine loonsanni yaannoha biddissano hakkuyi deerrinni fushshine loosoho e'neeti hee'noommohu. Konni garinni addi addi biddissubbano xa loosu giddora eessineemmoti qixxaawa gooffe noori owaante woyyeessate ragaannino mannu jiro wolqa lossate widoonni qixxaabbe noori no. Muli yanna giddo wossanantinoreno loosu giddora eessineemmo yineeti hendeemmohu. Shoole babbaxxitino illachishshubbanni mootimmate owaante loossa woyyeessate loonsanni hee'noonnitano coyi'rino. Umi illachi mootimmate owaante woyyeessate illachaati. Layinki illachi mannu jiro gashshooti seerubba jeefishsha towatate. Sayikkiti jeefisate dhuka woyyeessate loosooti. Shoolkihu mootimmate loosaasine yoo mini kado aate amanyoote, kadote muro aate amanyoote woyyeessateeti. Kuriuu shoolu illachira bande loossa loonsanni keeshshinoommo. Albillichono mannu wolqa dhukanke lossate injaanno gede addi addi yuniversitubba ledo waaxamme loonsanni hee'noommo. Hawaasi yuniversite ledo, Dillu yuniversite ledo, Sivil serviisete yuniversite ledo, Jimmu yuniversite ledo qinaambeeti loonsanni hee'noommohu. Dagitte owaante xiinxallonna qorqorsha assatenni xe'ne bandoonnita kulinohu sooreessu, gaamooshshu, deerru lophonna labbeemme mitiimmubba rifoormete looso kaajjinshanni hee'noonni yee, saiu lewu agani giddo sase miiliyoone aliidi birra mootimmate woxe baotenni gatinsoonnita buuxisino. Mootimmate owaante woyyeessate widoonni loonsoommo loossa giddo mittu umose dandiitinoha ali eeli geeshsha uynanni owaante balanxe xiinxallo assinoommo. Konni kainohunni dagankera uyneemmo owaante xe'ne noota xiinxallote buunxe Hawaasi Yuniversite ledo halamme assinoommo xiinxallo buunxe noo mitiimmuwa bandoommo. Tenne mitiimma kaiminni aantete loosa hasiissannonke yine bandoommohu mootimmate owaante woyyeessate loosooti. Qixirete ledo, deerru lopho ledo, soorrishshu ledo kalaqantawota seerimalle sharramate loosootinna tini mannu wolqa gashshineemmo seeri garu loosu aana hosa noonso hosa dino yitaata buuxate hajooti. Konni kainohunni lawishshaho saiha lewu agani giddo mitto kume sette xibbenna lemoo ikkitaati deerru lopho qixirete hajubbanna soorrishshu hajubba shiqqino la'noommo. Tenne buunxe sette xibbenna ontayina sase ikkitaata kaajjinshoommo. Shoole xibbenna lamalayina onte ikkitaata diingoommo. Konni la'a dandiinannihu mannu jiro seerubba agarsiisate ragaanni xe'ne noonketa leellishawo. Kaphu rosu tajenna kaphu loosu rosichi ledono mitteenni amadisiisantino hajo aana loonsanni hee'noommo. Itamarano nooha 3.2 miliyoone ikkanno woxe itamara nooha gatinsoommo. Giwiru baataano eote giwiri lallawira hirante agarranninsare fula hasiissannota qoqqowu eote biilloonyi xawisi. Biilloonyu qoqqowunniha amadosi garinni qixxeessinoonniha lamu dani lallawa hajo la'annonsa bissa ledo balaxote keeno assino. Ledonniti tittirote odoo noonke. Sidaamu qoqqowi eote biilloonyi taaksetenna koffeenyu buuxo loosu handaari sooreessi kalaa Zegeyye Kuyyisihu xawishshinni, eote lallawi wodho federaalehunni kibbamannokki garinni qoqqowu amado widira soorrine lamu dani lallawa yaano eo gamba assatenna gashshate amanyooti aana qixxeessine balaxote keeno hasaawa assinanni hee'noonnita xawisino. Aye manchino daddalu sisteme nooha ikko sistemete gobba noohu taakse kaffalannohu hiittoo aynati may dani taaksete dana amadinoho umiho yineemme lallawi eo hiittoonni eessa dandaanno yaannoho. Layinkihu kayinni hatte hiitto assine gashsha dandiinanni, hattee qole wirri assawa ikkiha ikkiro hiittoori agarawo, hiittoonni masmaru giddora eessa dandiinanni, rosiishshuno rosiishshuyi hirama hoogiha ikkiha ikkiro higgete shiqishate hiittoo wodhonni marra'a hasiissawo eo umose taata pirosijere amadinoho yaate layinkihu. Lallawu loosu aana hosannohu qoqqowu amaale minira shiqe kaajjihu gedensaanni ikkinota kalaa Zegeyye lede buuxise, eo maaxanna awaawura lallawu wodho garinni kaajjado qoricha abbitannohura baataano eote lallawi wodhora hiramanna agarranninsare fula hasiissanno yiino. Darrasanyuyi ledo xaaddeemmeti maashine adhite heedhe maashine balaashshaena ripoorte assoomma darrasanya aa hooga kuri kuri leelleemmeri awaaju akaaleno mittimma awwajamawo daafira higgete kassanse qixaate eessinante umisi afe hidheemmehuno u'e yee hirannohuno mangistete gamba asse hadaralla wodhitu ikki mangistena isiima wolere kalaqqawore nookki daafira tenne likkenni hidhaahuno xa'me adhannoha ikka hasiissawo hirannohuno dare darrasanya aannoha ikkiha ikkiro higgaawe ikkiteoti nigidete sisteme kalaqantawo higgaawe eo e'awo tenne likke baalunku qeechasi fula hasiissanno. Qoqqowu seeru allaalshinni battalate beeqqanora lallawu wodhonna amado shiqishinohu kalaa Ayyaalew Tekestehu, qoqqowinkera eote lallawa horonsi'nanni keeshshinoonnihu Wodiidi qoqqowiha ikka kule, xa kayinni Sidaamu qoqqowi amado garinni qixxeessinoonni lallawi baataanote horonna injo kisannokki garinni qorophine loonsoonniha ikkasi xawisino. Dagate heeshsho kisaakki garinni muddammikkinni seeru noowa hee'reenna Wole gobbubbara ndoo mittu seeri fuli gedensoonni seeda yanna loosaha ikka hasiissaasi. Yanna yannate soorramaha ikka dihasiissaasi. Mayira? Yanna yannate soorratto woyte mite mite hige mannu qoosso aanano lowo gawajjo iillishara dandaannoha ikkino daafira qorophotenni loosa hasiissanno. Konni daafira kuni lallawi loonsanni hee'noommo daganke hajo qoossono ikko woloota hajubba mereersino garinni loosama gede yawo seekkine la'nanni loonsoommota hee'noommota xawisate geeshshaati. Hawaasi quchumi eote biilloonyi eote xiinxallonna giwiru baatooshshi handaari qineessaanchi kalaa Abrahaam Daanieelihu, giwiru baataano eannonsa afiinni fulino lallawa nabbabbe qoossonsanna gadachonsa baddanno assannoha ikkasi coyi'rino. Koye alba horonsi'nanni hee'noommohu yawu Amaaru afiinni. Federaaletenni umise deerri noona Sidaamu deerrinni maricho assa hasiissanno yinannita amadooshshe agurikkinni Sidaamu qoonqono amadino, Amaarinyu qoonqono amadino. Daganke lallawu maati yaanno, taaksete lallawi mayaanno, giwiru lallawi mayaanno yaannota afa hasiissanno. Kuyi daafira xa koye hee'noommo mannino ikkito eela dirre kuni lallawu lamunku eela mare kaajji gedensaanni loosimo hasiinseemmorino dagankeno konne affe latishshaho hosiissanno gede assate rayi qeechu ninkera noonke gedeeti. Qoqqowu Daddalunna Industirete Biirora Layinkinna Daddalu Handaari Sooreessi Kalaa Baxiso Weeddisohu, hiittino lophitino gobba eo ragunni gamba assatenna eote lallawi wodho ayirrisansanni ikkinota xawisino. Mitto rosicho xawisateeti baxeemmohuna, tayixe lamalu diri qooxeessa Irlaande Debileniti ha'noommohuna, Debilinete katami lophora maati ise murgo? Tini gobba baadiyyeno quchumaati labbaahu. Biiffino tini safote latishshi no. Mannu hasiisannonsaricho baalanka qawaaxxireeti afamaahuna tennera ise maati murgo yineemmotaati gashshootensa xa'minoommohu. Tenne xa'mineemmo wote maati kaassihonkehu Dabilinete quchumi gashshooti. Dabilinete quchumi giddo nootino Irelaandete giddo heedhanno teessaano afidhanno eonni ontayina sase anganna hakkuyi alee ikkino gawe giwire mootimmateeti baattahu. Mayiraati kageeshsha luphino giwire baattahu yineemmotano xa'mineemmo wote mayitawo tenne la'inanni biiffino Irelaande Ayiriishe quchuma baadiyye biifissinohu mootimma ammanooshshunni ninkewa gamba assitinoha, ninkera loosinkera lophonkera injaaricho loossanno daafira isera hagiidhinanniiti kaffalleemmohu, hagiidhinanniiti baanteemmohuti yitino. Mootimma eo gamba assite hala'lado dagara hasiisanno safote latishsha miinjuha, dagoomitteha halashshitanni harate guficho ikkannoha ikkiha ikkiro fulino seeri, fulino lallawi garinni qorichishamannotano seekke afa hasiissanno yaate. Jeefoteno, budu ispoortenna feestivaale dagate mittimmanna baxille xawisate ledora budu lophora noose qeechi jawa ikkase xawinsi. Tenne xawinsoonnihu Sidaamu qoqqowira 2015 maarote diri sayikki doyicho budu ispoortenna feestivaale Arfaasa sajjuu geeshsha keeshshitannoti Hawaasi quchumira hanafantu yannaraati. Akaalu Xilahun. Qoqqowu Ispoortete Komishine Komishiinerichi Kalaa Firew Areerihu, qoqqowoho lamu kuminna tonaa ontu maarote diri sayikki doyichora harinsanni budu ispoortenna feestivaale gobboomu deerrinni harinsanni budu ispoortenna feestivaale heewora ikkadimmate shiqqe heewisantannore dooratenna filate mixo amandoonnite yino. Ku'u ku'ii budesi hiittoohoro afawo, budisi ba''aakki gede gargadhawo, agadhawo. Konni kaimi Sidaamu Dagoomu Qoqqowi gedeno Amanyoote jammarroommohu. Kuni jammarroommo amanyootu yawu aantawo tonnu barrira babbaxxitewo wonanku kayisummo ispoortete daninni harayti keeshshaahu. Konne gundummo gedenaanni yawu gobbate deerri haaro fultu Debuubi Miiraabi qoqqowira Miizaani Amaani katamiraati yawu noonkehu. Kuwiira marre ka'ne gobbate gedeno yawu Sidaamu yaa anfinte gede budeho yamamaha dikkino. Ikkadu budi, ayirradu budi gobbate leellishate dandiinannihu saeennano yawu Misiraaqi Afriku giddono Afriku deerrinni shiqe afama dandaanno budeeti noohu. Konne bowirino budeseno ninkeno budu ispoorte widoonni gobbate deerrinni massine heewisiinseemmohanna taalo beeqqineemmoha calla heewisamme agurre hingeemmohano ikkikki qeelle ka'ne gobbate deerri Sidaama gotti assine leellinsheemmoha ikka yineeti loonse hee'noommo. Heewote mite mite woradda laooshshu foonqenni heewisamaano sokkukki gattinno yee tini taala noose yitanno hedo worino. Sa'u yannara hananfummo wote lowo mitiimmati xaaddinonketi. Lowo mitiimma xaaddinonke yeemmo wote budu hoogeenna dikkino, godo'linanni ispoorte budu akata afidhinoti hooggeenna dikkino. Laote widoonni lowo qarraati noohu. Kuni qarri yanna yannate tiramaa gede yawu lame kume tonaa sasete hananfe sharrammoommo. Tonaa shooleteno sharrammoommo qarruwa wo'mu wo'ma digooffino. Xa tonaa onteteno kaajjite suffaa gede assineenna hayissi'ri niriwa woyyimma no. Niri tayixerano woyyimma no. Ikko kayinni xaano yaa mucci yee goofinokkirichooti la'nanni hee'noommohu. Konni ledo amadaminohunni mitowa illacha tuga hoogganno. Mitowa deerri deerrise ispoortete amaalete mini isi togoohu budu heewooti yinanniti nooni? Budu ispoorte yaa mayyaate yaannohano xa'mote giddora e'anna la'nanni. Konni kainohunni xa hee'noommo yannarano illachu anje shoole tantano ikkitaati beeqqitukkiiti gattinohu. Sa'e sa'e mite mite woraddaranna tantano akkawara leellannorichi tirama hasiissannota sokka'ya seekkeeti sayisa baxeemmo. Qoqqowu Woga Turizimetenna Ispoortete Biiro Sooreessi Kalaa Jeggo Agenyohu yannitte ispoorte lophora budu ispoorte jawa qeecha godo'litinnota ikkase kule, harinsanni heewo daganna dagoomu mereero baxillenna mittimma kalaqate ledote bilchaata heewisamaano kalaqateno horo nooseta ikkase huwachishino. Qale, Korbo, Uge, Saddeequ, Sharro, Faradu gulufi, budu ragaanni Hano, Faaro, Qeexaalu, Dambaariyyo, Hore kuriuu gamba assine adhinanni woyte budu ispoortera Tenne kayinni bowirsineemmo woyte maatiyya horose yinanni woyte horose albaanni noota woganke, budenke, dhaggenke bowirsate, leellishi'rate, dagate mittimmanna roduuwimmate sirnyano bowirsate jawa horo afidhinota ikkite leeltino. Techo qoqqowu deerrinni Arfaasa Lemuunni kayinse Sajjuu geeshsha assinayitera heewisante albisse fultinori gobbate deerrino Sidaama riqibbe beeqqitaati luukaane kawiinni fillayihaati ikkaahu. Tenne kayi fillayi woyte gobbate deerri budu ispoorte beeqqineemmo woyte uyine sharroe woyyaawayi dayinori nooha nafa ikkiro budu ispoorte aana leellahu laooshshu qarri techo barri geeshshano co'o yee tidhaminoha ikkinokki daafira biirote deerrino loonseemmo loosira ikko poletiku massagaanora mini looso ikkeeti leellahu. Albihu nookkiha xaahu dino, badhehu dino, gedenihu dino yaate. Konni daafira Budenkeno bowirsate koreoo bowirsinanni jawaachinshe hara hasiissanno yitaati nooe. Tayxe heewora addi addi budu ispoorte lendanna Sidaamu bude woleho reqecci assite leellishshanno budu leellisho ikkito hadhannota xawisino. IFEDERI Woganna Ispoortete Ministeere Deeti Ambaasaadder Cherinneti Mesfinihu, budu ispoortenna feestivaale dagate mereero mittimma kalaqate ledote daga daganniwa bude soorrirate jawa horo nooseta ikkase coyi'rino. የኢፌዴሪ ባህልና ስፖርት ሚኒስቴር 1990 ዓመተ ምህረት በወጣው የስፖርት ፖሊሲና ከዛም በመቀጠል በተካሄዱ በተጠኑ ሰፋፊ የሪፎርም ሀሳቦች ላይ መነሻ በማድረግ አገራችን ኢትዮጵያ ያላትን ያላትን ሰፋፊ የባህል ስፖርቶችና ፌስቲቫሎች በማልማት በአንድ መልኩ ለሕዝቦቻችን ትስስር፣ በሌላ በኩል ደግሞ መወዳደሪያና ለሀገራዊ ገጽታችን ጥቅም ላይ እንዲውሉ ከፍተኛ እንቅስቃሴ እየተደረገ ይገኛል። Sidaamu qoqqowi wole ispoortete daninni gobbate giddo jawaata beeqqo assanni afamanno qoqqowooti yee, konnino addi addi budu ispoortenni leellisha agartanno yino. ይህንን እምቅ ስፖርት በአንድ መልኩ ባህላዊ ይዘቱን ጠብቆ በሌላ በኩል ደግሞ በዘመናዊ መንገድ አልምተን ክልሉ ህዝብ የጀመረውን የልማት ጉዞ ለማጠናከር ስራ ለማዋልና ከዚህም አልፈን ደግሞ ሀገሪቱ በምታደርገው የስፖርት እንቅስቃሴ ውስጥ አይነተኛ ሚና እንዲወጣ ለማድረግ ከክልሉ መንግስትና ከቢሮ ከህዝቡ ከወጣቱ ከፍተኛ ድርሻ እንደሚጠበቅ በዚህ አጋጣሚ ላስገነዝብ እወዳለሁ። በዓሉን የሚያከብረው የሲዳማ ክልልን ወክላችሁ በ20ኛው የኢትዮጵያ ባህል ስፖርቶች ውድድርና በ16ኛው የኢትዮጵያ ባህል ስፖርቶች ፌስቲቫል ለመሳተፍ እዚህ ከፍተኛ ፉክክርና ጠንካራ ትግል ማድረግ እንዳለባችሁ አጥብቄ ላስገነዝብ እፈልጋለሁ። Barraho qoqqowu federaalete mootimmate loosu massagaano leeltinnowa heewo faajjetenni hananfoonni. Heewono Arfaasa sajjoo geeshsha keeshshitanno. Ayirrado daa''ataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu televizhiinenni qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Gattino Sidaamu televizhiine qixxaawo ledora dancha keeshsho ikko'ne ane widoonni keerunni.